Хәерле кис, кыздар һәм малайдар. Һезгә тыныс йоҡо, тәмле төштәр, теләр алдынан мин хәҙер һеҙгә бер матур әкиәт уҡыясаҡмын. Тик ул әкиәттең исемен әлегә һеҙгә әйтмәйәсәкмен, сөнки минең һеҙгә бер тәҡдимем бар. Әйҙәгеҙ, һеҙ иртәгә йоҡонан уянғас, миңә комментарийҙар яҙып ебәрегеҙ. Һеҙгә ниндәй төштәр инде, ошо әкиәт төшөгөҙгә индеме, юҡмы? Һәм иң мөһиме, ошо әкиәтте һеҙ нисек атар инегеҙ? Шунан мин һеҙгә яуап яҙырмын. Ошо әкиәттең ысын исемен дә яҙырмын. Ҡарап ҡарайыҡ, һеҙҙең фекерҙәрегеҙ тура киләме, әллә юҡмы? Ә хәҙер әкиәтте тыңлағыҙ. Байрам көнде бер кеше үҙенең бәләкәй генә улын ҡунаҡ саҡырырға ебәргән. Фәлән ағайыңды, фәлән бабайыңды, фәлән еҙнәңде ҡунаҡҡа саҡыр тип, уға 40 кеше исемен әйтеп ебәргән. Малай ҡапҡанан сығыу менән ошо исемдәрҙе онотҡан. Һәм кире кереп атаһынан һорарға уның ҡыйыулығы етмәгән. Тигәндә, барам да бөтә ауылдағы бөтә кешене лә үҙебеҙгә ҡунаҡҡа саҡырам тип уйлаған. Һәм ауыл буйлап йөрөп, һәр бер өйгә кереп, бөтәһен дә ҡунаҡҡа саҡырған. Бер аҙ ваҡыт үткәс, ҡунаҡтар йыйыла башлай. Аҡрынлап йортта бөтә ауыл халҡы килеп тулған. Ата менән әсә ҡаушап ҡалғандар. Нишләргә икән? Был тиклем халыҡты нимә менән һыйларға икән? Ҡайҙан ризыҡ еткерергә икән тип аптырайҙар икән. Ә малай атаһы менән әсәһе борсолғанын күргәс, бөтә ауыл халҡын саҡырып ҡайтыуын уларға һөйләп бирә икән. Атаһы малайына әйтә икән: улым, йөрәкәйем, оятҡа ҡалдырҙың бит һин беҙҙе бөтә ауыл алдында. Хәҙер бына нимә эшләргә инде? Үҙең эште боҙғанһың, хәҙер рәтлә тигән. Малай өйҙән сығып йүгергән, ауыл артына йүгергән, урманға барып еткән һәм ергә ятып, үкһеп иларға тотонған. Атайымды, әсәйемде оятҡа ҡалдырҙым бит мин. Нишләргә икән тип илай икән. Ҡапыл ул бер тауыш ишетеп ҡала. Дуҫҡайым, һиңә нимә булды? Нишләп илайһың? Тигән тауышты ишетә был малай. Күҙен күтәреп ҡараһа, уға бер ҡуян ҡарап тора. Малай был ҡуянды таный. Ул былтыр ғына үҙ өйөндә аҫрап үҫтергән, үҫкәс уны урманға ебәргән икән. Ҡуян малайҙы әллә ҡайҙан танып, уның эргәһенә килеп ултыра. Малай ҡуянға үҙенең ҡайғы хәсрәтен һөйләй. Ҡуян иғтибар менән тыңлай һәм ҡолаҡтарын тырпайтып, арттағы аяҡтарына ултырып, малайҙы алдағы ҡулдары менән ҡулдарынан тотоп, уға былай тип әйтә: Дуҫҡайым, ҡайғырма, бар өйөңә ҡайт та борсолма, бөтәһе лә яҡшы буласаҡ ти. Һәм урманға китә. Малай күҙ йәштәрен һөртә лә өйөнә ҡайта. Ул өйгә ҡайтһа, ни күрә? Ҡунаҡтар һаман уларҙа ултыра, һый-хөрмәт көтәләр. Ҡайһы берәүҙәре асыуланып та ҡарай, ти атаһына, әсәһенә: Һеҙ нишләп беҙҙе ҡунаҡҡа саҡырҙығыҙ? Үҙегеҙҙең һыйларлыҡ бер нимәгеҙ ҙә юҡ. Аптырайбыҙ тип әйтәләр, ти. Шунан оҙаҡ ултыра торғас, ҡунаҡтар аптырағаннан ҡайтырға сығалар. Ишектән тышҡа сыҡһалар, аптырап китәләр. Һүҙһеҙ ҡалалар. Ҡараһалар, урам тулы йәнлектәр менән, ти. Айыуҙар, бүреләр, ҡуяндар, төлкөләр, бөтәһе лә ошо өйгә ҡарата килә яталар икән. Бүреләр солоҡ тулы бал тәгәрәтәләр. Бүреләр һарыҡ түшкәләре тотҡан. Төлкөләр ҡаҙ, тауыҡ тотоп алған. Ә ҡуяндар кәрзин сәтләүектәр тотҡандар. Һәм бөтәһе лә ошо күстәнәстәрҙе ошо малайҙың өйөнә килтерәләр икән. Был бит теге ҡуяндың эше.
Ул урманга барып, бөтә достарын йыйып, ошо малай тураһында һөйләгән. Нисек ошо малай уны үстергән, караган, шуннан ул үскәс уны иреккә урманга ебәргәнен бис һөйләп биргән ошо достарына. Һәм достар ошо малайҙың ҡайғыһын аңлап, уға ярдәм итергә булалар. Һәм күстәнәстәрен тотоп, уға килтерергә булалар. Ошо ризыҡтарҙы уларҙың ишек алдына ҡуялар да, бөтә йәнлектәр кире урманға китәләр. Ә ҡунаҡтар ауыҙҙарын асып, һүҙһеҙ, шаҡ ҡатып быны ҡарап торалар. Иң беренсе атаһы менән әсәһе аңына киләләр. Ай-ай, әйҙәгеҙ ҡунаҡтар, кире өйгә инегеҙ. Беҙ һеҙҙе хәҙер шул тиклем рәхәтләнеп һыйлаясаҡбыҙ тиҙәр. Ҡунаҡтар шатланып, ҡыуанып өйгә керәләр, өҫтәл артына ултыралар. 3 көн буйы улар байрам итәләр. Ә малай үҙенең ҡуянын иҫкә төшөрөп, йылмайып, рәхәтләнеп, йоҡлап китә. Һәм һеҙгә лә, малайҙар, ҡыҙҙар, мин тыныс йоҡо теләйем, матур төштәр күрегеҙ. Ошо минең әкиәтем, һеҙҙең төшөгөҙгә инһен тим. Әйтергә онотҡан. Ошо ауылда, ошо хәлде оҙаҡ йылдар буйы иҫкә төшөрәләр икән. Сөнки бындай хәл бер ҡасан да булғаны булмаған. Улар йылы һүҙ менән малайҙы иҫкә төшөрәләр. Йылы һүҙ менән ошо ҡуянды иҫкә төшөрәләр. Һәм бер ҡасан да бер ҡайҙа ла ошолай итеп тәмле итеп ашағандары булмаған икән. Ярай, тыныс йоҡо.